Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po, ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Elmer D. Magat. Kasantinggang tangalan, karing kabundukan, ding daratang mamalitaking kaligtasan, daratang yenggino sa lubong kayato, kasantinggang tangalan, ding daratang lagyuning Ginoo. Taong mabibye, nukarin kamunta, nukarin kamenibat ng manaya keka. Ginudaratang yaban, kairana ka. Masaya kasantingdang tangalan, karing kabundukan, ding daratang mamalitaking kaligtasan, daratang yenggino sa lubong kayato, kasantingdang tangalan, ding daratang king lagyuning Ginoo. Ngani po ing kebaitana ning Juan Santos, San Juan Bautista, ing meminyag king ginotamang Hesu Kristo at pagmasusyan tayo iting kayang solemnidad. King lagyo ning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning ginotamang Hesu Kristo at ing lugod ning Dios ating pamakisan metong ning banal Espiritu manatili kay kayungan. At kaya ka, antimorin. Pasaup tamo king Nuan San Juan amaminyag ban panyawad nakatamong pakalulo king Ginoo, kapatawaran para karing kay katang kasalanan batang maging karapat dapat magmasusi kaniting misteryong parangal kayo. Ginong Jesus, pepakit meke kami ing dalan painturo king iba, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo Jesus, pigkalubmuke kami ing pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ikaing maya papastol, panimunan mo kami papunta king bielanganga, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Pakaluluan mo kami, Ginoo, patawaran mo ring kasalanan mi, at idala mo kengan king biye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Diyos, king pekamatas kabanwa, papayapan karing taong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king pekamatas kabanwa, papayapan karing taong kayang kaluguran. Ginong Diyos, harining banwa, Diyos ikpang mayupaya, sa samban pasalamatan, arangalan naman. Sa samban pasalamatan,
kapayapan karing taong kayang kaluguran. Ligaya King Diyos, King pekamatas kabanwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pepal tome ihuan amaminyag, banisadya ing metong aganap abalayan para kang Kristong Ginu. Ipagkalub mo sana king kekang iglesia, ing tula ning Espiritu, at patnubayan mula ring maniwala keka, king dalaning kaligtasan at kapayapan. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristong anak mo, ang mabibye at magari kambe mo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Makiramdam kayo kanako, ikong mangarayong bansa, ikayong taong manoknangan king marayo. Bayo ko pamibayit, pinili na ako ning Gino, at tilduan maging kayang talasuyo. Gewa na lang mataram ante espada, ring kakong amano. King mismong gamat na, piglualo na ako. Gewa na kung anting paslo, matilos, at makasadyang mibugnos. Ngana kanako. Israel, ikaing kakong talasuyo, uli mo, puryanda ko, ring tao. May kibat ko. May gobra ko, dapat meging alang kabaldugan. Gisan ko ing kakong sikanan, dapat ala kong arapat nanuman. Makanyan man, ing Gino kakuyang apanaligan, ipaglualo na ing kakong daraptan, at di na nakong kalam, king kakong gawan. Bayo ko pamibayit, tildwana na ako ning Gino, gewa na akong talasuyo na, ban ibalik ko la, ring taong pinili na, ban ibalik ko la, ring mga kalat ng memalen ning Israel. Ing Gino, yang kakong babye, dangalan, ya ing panibatan ning kakong sikanan. Nga nakako ning Gino, kakong talasuyo, atin kung mas maragul apayobra keka. Emo ing ibalik mo ing dangalan ding mitagan ame malen ning Israel, nunegawan da ka namang sulu, para karing sablang bansa, ban ing mabilo gayato, miligtas ya. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Pasalamatan na ka uling miyubog ko, king mitmong kayingatan. Pasalamatan da ka, uling miyubog ko, king mitmong kayingatan. O Gino, sinuri mo ko at kakilala mo ko. Balo mo ing sablang daraptan ko. Adyang keng marayo at alastas mo ing isipan ko. Akakit mo ko, magobra ko man o makapaynawa, balo mo ing sablang daraptan ko.
Pasalamatan da ka, uling miyubog ko, king mit mong kaingatan. Ika inglina lang king sablang dake ning katawan ko. Inumog mo ko, king atya ning indo ko. Pasalamatan da ka, uling sukat kang pitakutan at pagmulalan, ing dapat mo. Pasalamatan da ka, uling miyubog ko, king mit mong kaingatan. Balo ko iti king mabilod kong puso, inyang miyubog ko. King mit mong kayingatan, king atya ng indo ko. Inyang daragol ko, king palanakan, ita keka elihim. Pasalamatan da ka, uling miyubog ko, king mit mong kaingatan. Pamamabruring dapat daring apostol. Pablo nga na, tidwal nin Diyos maging ari ira i David. At ini ing sinabi na nin Diyos tungkol kaya. Ikit ko kang David, anak ng Jesse, king niya ing lalaki. Metong yang lalaking tupad, king sablang buri kong iparapat. Metong niya Jesus, kareng meging palipin ng David, at siya ing dewanan talapagligtas ng Diyos, kimbalen ng Israel, antimo ing kayang pengako. Bayo na pigmula ni Jesus ing kayang obra, penaral ng Juan, kareng sablang memalen na ng Israel, kinsukat lang painggulot kareng karelang kasalanan at sakala pabinyag. At kanitang malapit na ng ayaring Juan ing kayang misyon, nga nang sinabi karen tao, kim pamalakyo ninuwari ako. Aliwa ako itang kekayong paninayan. Dapat akit yu, datangyak kay bat ko, ate kuman karapat dapat kalag kareng sandalyas asusulod na. Kapatid ko, palipin ng Abraham at ikayong sablang pagano keti, ang makitakot king Diyos, kaya katamo, may babal iting balita ng kaligtasan. Ingamano, ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ika, anak ko, mayawis kang propeta ning kakatas-katasan na Diyos. Datang ka makauna king Ginoo, bani sadya mo ing dalanan na. Hallelujah, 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 hallelujah. Ing manatiliya kay kayo, At kaya ka antimo rin. pamamasa king maya pabalita pagkang San Mateo, Ligaya kaya ka, o Ginoo.
Dinatang ingaldo ng pamanganak Elizabeth at bait ni ing metong ayanak alalaki. Abaluda ring siping ng bale ampon kamaganak ing makapagmulala ng kayapan ning Gino kayo at ilangan may kipagsayala kayo. May circumcision niya ing anak inyang waluning aldo tuwa. Pamalagwan desa ng Sakarias, ing lagyo ng tatano, dapat nga ng tinutol imano, ali, Juan, ing ipamalagyo kayo, ngara kang Elizabeth, dapat alakang metong mangkamaganak, amakanyan alagyo, inya sininyalande ing tata, kitang da kaya nung nano ing burinang ipamalagyo king anak, may nyawad diyang pisulatanan Sakarias at sinulat na ing lagyo na Juan. Mi pamulalalangan, kanita mo rin may kapanyabi ang pasibayo Sakarias at pinurine ing Diyos. Tibla na langan ning takot ding sablang siping dang bale at ing balita tungkol king mepalyari, mi kalat king kabilugan akabundukan ning Judea. Ding sablang may kabalita kaniti kukutang da. Nano kaya ing paintungulana ning anakayti. Masala king ing upaya ning Ginoo at kayo. At di nagulya ing anak at sinulong ya pamikakatawan at espiritu. Menuknangan niya king desyerto ang gaking panawon alinwalya, ban pakilalaya king Israel. Ing mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po, kekongan. Morning po. Importante ya ing kakatamong lagyo. Nino kaya kayo ing alang lagyo, istong ating migtas gamat, paulyantani. Sigurado kang ating lagyo, uling importantiya ing lagyo. Keraklan, normally deng mamyekeng lagyo tamo reng pengari. Uling at lupong bage tungkol keng lagyo. Ing lagyo, buri na sabihan, ika ing makikontrol. Istong dininaning lagyo ning pengari ing kayang anak, ya ing makikontrol king kayang anak. Itatangku ang po'y makuha niyang mabiyela pa, istong sinabirang meg, okay mo ita. Istong kinompleto re, Elmer, magat, muane kanita, baluko, kailangan baluning anak. Nung inaus ne king palayo ning kayang pengari, okay mo ita, malyaring maglambis mo. Pero istong kinompleto ne, misip na ka. Istong kinumpleto ni ing lagyo mo, uling ya ing makikontrol king kayang anak. Nyapin pureng pabinyag ngeni, kailangan lalawin me itang lagyo, ababye mo king anak, may pakasakit. Ding aliwa pong pengari, dinandong lagyo, reng karelang anak, apabinyag, era ni isipan man nung nanitang kabaldugan ng lagyo. Pakibaluan me itang history, alimbawa dininan meng lagyo, Hitler. Pakibaluan me nung ninoy Hitler, dininan meng lagyo, Napoleon. Pakibaluan mo nung ninoy Napoleon. Keraklan po kareng Hudyo, kalupa na ning dindamta mo king gospel ngeni, Junior, ing buridang
ilagyo king anak lalo na nung lalaki at nung panganiya. Anya Juan Bautista burideng pamalagyuan de sanang Zacarias Junior yakanta uling kalagyuneng tatang na. Anyapin king kareng pamamasa istong dininandeng bar ketang mumuna Barsabas buri na sabyan nita anak neng Sabas uling atin yang bar ketang mumuna. Anyway, one ing pemalagyura kaya uling iti ing lagyong binyening Anghel Gabriel kang Zacarias pamalagyon meng Juan nga na itang anak yu ibyening apong Ginu agyang matuwa na kayong pareho. Control. Kakadua, identity. Ing lagyo mo yang kekang identity. Istong inaus da king aliwang lagyo, aliway kayta. Aga nakakepo itang anak amin dakit king airport. Dakitan day dadira. Ing lagyo ng dadira, Quirino. Anyang lumwal nala retang dakala paseros king airport, kinulay ching anak, Quirino nga na. Nga nang mami na, o tinaus making lagyo na'y daddy mo. Karakal ng daddy kaya nana, istong kinulay kun daddy, pota marap langan din. Pero metong yaming Quirino, ana, ing identity ng daddy ko, anya, importante ya po ing lagyo, uling yan ing kekang identity. Kakatlo, nung identity may yan, mission yan naman. Mission. Nya din damtamo king kaduang pamamasa, ing mission ng one. Dininaning mission ning apong Ginoo to prepare His people for the coming of the Christ. Isa dyan ing balayaning Diyos para king panyatang ng Kristo. Then pong mag-birthday o malapit ing birthday da king June 24, kalupa na mo itang pangunakang ko John, Joan, Joanna, Johnny, variation lang ang den. Buri ng sabyan ning lagyo mo, God is gracious. Maganakaya ing Diyos. Mapamiyaya ing Diyos. O iteng mission mo, pakit mo king kekang biye. Itamungan meging Kristiyano tamo, pauli na ning kekatamong pangabinyag. Inya mission tayo ita. Ing mission tamo king biye, pakit king ing Diyos, tunayang maganaka. Sasalpantaya ko king Diyos, ipang mayupayang tutu, alila lang king banuat yato, at kang Heso Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebe, pepaitas siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabye, ampong menga mate. Sasalpantaya ko, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santo, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasublidang mering mete, at King Bie alanganga. Amen. Ing Diyos kapilan man e nakatagilutan, inya nga tamong manalangin kayo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos sa talapan niya sala, aslagan making espiritu mo,
ing kekang iglesia. Bang ipanaral ne karing sablang tao, ing maulang misteryo ning malugod aganaka. E mayakit kapamilataning pamikatawan ng tao ning kekang anak, ipanalangin ni keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoong Diyos, kambilan mo rin pari at ministro ning kekang Santa Iglesia. Bangketa, kabang manaralak karing aliwa, ila mismo manatili lang tapat king kekang kasuywan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos, pepabal mo ing kapayapan king yato, kapamilitanin daya ning kekang anak king krus. Ituknang mo ing kasalanan ning pamikakasundo at ing pamanyalake ning gera. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos, itugtog mo ing maglapo grasya karing talasawa. Ganap de sanang abulalag ing misteryo ning kekang iglesia. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Kapamilataning maragul mong pakalulo, o Ginoo. Ipagkalog mo karing sablang mayang wabye, ing kapatawaran karing karelang kasalanan. Bangketa, makapagsaya laking metong abayong biye, busal ning kekang santo. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni, adwanta mo po ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoong Jesus, dinakeme ke kaming kekang lagyu, anya mayaws kaming Kristiyano. Maging tutuke sana king kekeng lagyu at misyon, kalupa ng San Juan Bautista. Itiadwan mi king lagyu mo at ning Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Punta kayo, King Mabilog, ay atumunta kayo. At ipanaraling masanting balita, munta kayo. Punta kayo, King Mabilog, ay atumunta kayo. At ipanaraling masanting balita, munta kayo. Alagad pinili na apostol, gewanala, masanting balitang penaral na panaral da, sablang bansa gawan dalang alagad ning ginura, ning sinubling nebiyeng ginura. Punta kayo, King Mabilog, ay atumunta kayo. At ipanaraling masanting balita, munta kayo. Punta kayo, King Mabilog, ay atumunta kayo. At ipanaraling masanting balita, munta kayo. Punta kayo, King Mabilog, ay atumunta kayo. At ipanaraling masanting balita, munta kayo.
mabilog ay ato punta kayo. At di panaraling masanti kabalita punta kayo. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katang daon, matanggap larapan ng Diyos, ipang mayupayang tutu. Tunggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting ayin, adaralami, kingke kang altar, ban pagmasusyan, ingke baitanang San Juan amaminyag, asinabing makapauna, king panyatang ningke kaming talapagligtas, at pepakilala kayo, inyang dinatang ne. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili yake kayo. At kaya kan Iyat temorin, na ilading pusuyo. makayat na no, king Ginoo, Pasalamatan tayo ing ginawa Diyos tamu. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos kingalanganga at lubos mayupaya. Kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Parangalan mi ing pamitalagamu king pinili mong mumunang datang king kekang anak. Ihuan amaminyag. Binukod me karing sablang mi bayit at meging panibatane ning tula ring dakal. Bayuya pamibayit ketulana na ing panyatang ning talapangabos ding sablang tao. Karing sablang propeta, ya ing mi pahayag king atsune, ing korderong magligtas kay kamingan. Bininyag ne Kristo, ing talapamye king binyag, king danum, ami pabanalan, kapamilatana mismo ning me binyag. Ikit me ihuan akarapat dapat, king kamatayan ning metong martir, ing tauli at maula ng diling dapat king pamipatutuking kekang anak. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos ning upaya. Mipnuying banwa at ingyatuging keka, ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas, katasan, wanin daratak, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Tunay kapin banaloy pay keng panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana retingayin keng espiritu mo ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwani ing tinape at pepasalamat siya keka, piraso ne at binyene karing kayang disipulo at ingana. Tanggapan niya iti kongan at kananye. Iti yaing kanakong katawan amidawon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasibayang pepasalamat keka. Binyan iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumkokan iti. Iti yaing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ng kasalpantayanan. Otang kakanan niya iting tinapin. Otang miminong kami kaniti alis. Kepang kamatayan ke kami kapasyak. Hangganan datang ka, hingke kang ligaya. Inyang ini gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Darawon mi ake kay ting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo, ding ke kaming Pari Nolasco, Jasper, Mark Anthony, at Father Dandiso na magmasusiking kayang kebaitan. Kanakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling mie, at ding sablang may yango na biye, tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangangga. Ban kaya benang Maria ing Birhen induning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering Apostol, San Juan Bautista at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ibang mayupayang tutuka gumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen, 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 Ngeni manalangin tamo king malugod tang iba. Magkantata po. Ing kakanan mi kinaldo aldo ibiemu ke kami
Kingal dongeni at ipatawad mo ke kami ding salami ke ka anting pamamatawad mi karing mikasala ke kami emu ke ipay saun king tukso nunay kabusking marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambianing maligayang kapanaligan king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabus. Uling kaya ka ing kayarian ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alangangga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin ke kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiya ko ke kayo. Emo sana babalikdan din ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing ke kang iglesia, pamayapan me at bilugan ag pangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kay kayungan. At kaya ka antimorin. Bakit tamo ing misasan metong tamo king kapayapan? Cordero niño sa anak ko, king kasalanan niyato. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Cordero niño sa Amilala ko, king kasalanan yato. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, amilala ko, king kasalanan yato. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibemo ikapayapan. Oy ning kordero ning Diyos, oy ni ing milalakoking kasalanan ning yato. Pe pakilala ning San Juan Bautista king yato niyang dinatang ne. Mapalad tamong ngening tanggap kaya kaniting banala pa makinabang. Ginoo ek Matampang tanggap kaya ka, dapat tigkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
ating lambat, bakong makaraka, lakwan ing pampayat ating lambat, bakong makaraka. Bisan alok, inaus nung Jesus, di Pedro at Andres. Tuki ko ako, nga naming amano, lumigo kong tao. Likwan daing sabla, at yaing tikyan na, ke kaba hinggera. Masanting abalita, yang penaral na. Nanatuki ko ka naku, gawanda kong manasan tao. Lakwan ing pampang at yat sa ating lambat, bakong makaraka. Lakwan ing pampang yat sa ating lambat, bakong makaraka. Nanatuki ko kanaku, gawanda kong manasan tao. Lakwan ing pampang at yat sa ating lambat, bakong makaraka. Lakwan ing pampang yat sa ating lambat, bakong makaraka. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pepasik nangan mo kami kapamilatan niting ng Eukaristyo, kabang pagmasusyan mi, ing maulanang kapiestan San Juan Amaminyag, as sinabing makapauna, king panyatang ning kordero ning Diyos, salubungan mineman sanang kekanganak, anting ke kaming talapagligtas, uling pagkaluba na kaming bayong biye, at yo ing ginu manggaman king alangangga. Amen. Ing ginu manatili ya kay kayo, At kaya ka, Timorin, ito kuyo puring buntok yu para king bendisyon. Ginu pasalamat ke keka uling kalupa ng San Juan Bautista bait mo kami ketiking yatu. Dininan mo keng lagyu kapamilatan daring ke kaming pengari. Lagyung ke kaming dapat biyayan king aldol doming pamibyebye. Banipakit king yatu ing ika tune kang maganaka at mapamye. Bendisyonan mo ring mag-birthday ngeni, lalong-lalo na ijan. Bendisyonan mo ring mag-wedding anniversary at ding masakit. Bendisyonan mo mo naman at pakayapan. Emo po sana kakalingwan, ding at tsuking karelang pibale-bale. Kaya bemi king pamipasalamat at panalangin ngeni, kapamilatanangan Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya, ing Iba at ing Anak
at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.